Merasa bersalah sama Lasri. Pasti dia masih ngambek nih. Ah, daripada berlarut-larut, gue telepon aja lah. Halo, assalamualaikum, Neng. Waalaikumsalam. Lagi ngapain? Kok ngegas sih? Emang lagi ngapain? Kepo amat. Abang mau minta maaf yang kemarin. Maafin bang, gue nggak bisa maafin abang. Abang mau jelasin dulu. Jangan gitu napa? Neng, abang bisa jelasin. Ah! Ini semua gara-gara Ateng nih. Gara-gara dia, gue jauh sama Siti, putus. Ini sekarang Lasri minta putus. Gue kasih pelajaran nih harusnya nih bocah nih. Ah, udah tanggal segini, mau juga bayar utang ini, Iman. Janjinya kemarin 2 minggu cuma lunasin, sampai week ini belum bayar juga. Bahkan dah, paket data gua kan habis ini buat beli paket duitnya. Nah, coba itu SMS dari operator doang adanya, nggak bisa whatsappan dengan si dia ini gua. Ah, sialan, kagak semengga urusan Iman ini. Ah, payah urusan sama dia mah. Dia bocahnya udah baru lagi aja motor. Ed, mantap loh, jadikan aja. Aduh, kopi. Motor baru aja bang. Iya, mantep kan? Baru gua. Keren kagak? Kayaknya lagi banyak duit. Hah? Banyak duit. Gak ada sih duit mah. Kemarin aja. Gimana sih man? Udah 2 kali ganti motor, utang belum juga lunas. Gue juga butuh man duitnya. Buset ya, iya sabar ini gue pengen jelasin. Bocah sih gue pengen ngomong diselak-selak mulu. Cuma yang bahan batu tuh. Buset ya, sabar lupa ini gue pengen jelasin. Pakai sabar-sabar sekarang mah. Buset udah ngegas aja. Udah sono pergi-pergi ah. Ya ketakar main lu bang. Udah sono pergi. Ayo. Buat gua ngeliat muka lu. Bacot lu lah. Udah pergi sono. Ketakar main lu. Halus main lu ya. Pergi sono lu yang jauhan. Empat gua liat muka lu. Ya Allah, ternyata kalau gue liat-liat nih, Neng Lasri cantik juga ya. Jadi kepikiran mulu gue. Bagus gue udah dapet nomor yang kemarin. Pas gue ngojek gue minta. Neng Lasri, Neng Lasri. Ya Allah, mukanya adem banget ini. Neng Lasri, cobain masjid. Kalau gini terus mah jadi jatuh hati gue. Allah. Mana lagi ya? Ya ilah. Sendirian aja lu, Bet. Iya. Udah. Lalu biasa ditemenin sama Iman, Nono. Emang kemana dia? Jangan sebut nama dia. Males gua dengernya. Kenapa emang? Kusut dah pokoknya urusan sama dia mah. Lah emang apa? Sampai kusut amat lu, sendirian aja lagi. Cerita aja cerita. Jangan dipendam sendiri punya cerita mah, ntar stres lagi. Bahaya. Gini so ceritanya. Itu Iman punya utang sama gua. Dia janji bulan kemarin mau ngelunasin. Sampai sekarang udah ganti motor lagi. Belum juga utang dilunasin. Set parah amat. Makanya Dia punya utang tapi beli motor lagi. Iya, udah 2 bulan sama ini, belum juga diganti. Buat beli motor mah ada, buat bayar utang mah sayang. Temen apa temen yang begitu? Udah bukan temen itu mah begitu namanya. Parah kan? Iya parah banget itu. Wah udah ini mah lu cocok udah. Soalnya nih si Ating juga punya masalah sama gua. Dia rese banget. Gua pacaran digangguin, gua deket sama cewek digangguin. Nih sekarang ntar kita labrak aja nih dia nih. Kan dia biasa berdua mulu tuh. Boleh juga ide lu ini. Ayo udah kita rencanakan yuk buat gulung dia tuh berdua. Yang ada stres, stres. Oh, kamu apa? Nggak, maksudnya di apa? Cashnya ya? Ada di pos kemana ya? Gitu ya. Bulan kali ya? Kalau kamu 1 juta ya? Yaudah yuk. Mana? Ke rumah gua ngambil motor. Ngapain? Buat ngelabrak bocah itu berdua. Ayo udah. Ayo, kalau gitu mah. Nah, kalau begini kan enak suasananya. Gue bisa menghayati foto Neng Lasri ini. Mana cantik banget lagi. Parah. Kenapa ada wanita secantik ini ya di bumi? Aduhai, aduh cantiknya. Kenapa hati ini berdebar-debar? Lalu no, berdebar. Lah, ngapa lu man? Orang ada datang salam. Pain, orang kaya masih jangan disalamin, disolatin. Lu ada apaan sih? Begini ceritanya mah, si Betong. Gue belum kelar ngomong udah disekak mulu. Seujon banget sama gua. Lah ngapa dia? Ah enggak, apaan yang dipikirin banyak maksud gue kalau emang punya masalah mah jangan dibawa-bawa ya. Pakai segala gue diomelin. Awalnya gimana emang? Ah, pahit dah begitu mau. Parah emang bocah. Ketaker nongkrongnya. Tutup lagi ya. Motor gua ganti mulu sok. Garing bawa gua dealer. Bisa kan bawa motor ini? Bisa, apaan nggak bisa? Bawa dah kok. Ini udah cari kemana nih? Samperin aja, ntar kita cari aja yuk. Ayo dah. Bisa nggak? Karena ya elah. Mati lagi. Ya, enggak. Aduh, angkat. Iya apaan man? Lu mah cerita setengah-setengah mulu. Dari awal apa coba gimana itu ceritanya? Iya, jadi begini. Tadi gue nyamperin dia di warung Edot. Terus? Maksud gue mau ngasih duit yang kemarin, yang gue gara minjem motor tuh kan. Oh, iya. Beli motor maksud ya, gue. Iya, beli motor kan gue minjem duit dia. Oh. Gue mau balikin duit. Terus? Omongan gue mah disekak-sekak terus. Iya enggak? Lah ngapa dia begitu ya? Kagak tahu. Enggak maksud gue ya, ilah. Mainnya ketaker, Bos. Iya, ya. Halus banget. Parah amat sih tuh dari teman. Buset, gue diusir ya udah. Daripada gue di situ berlarut-larut ya kan. Iya. Ntar yang ada cekcok. Ya enggak? Ya. Masa kita kecot gara-gara begitu doang? Iya, masa gara-gara duit pertemanan kita hancur sih? Iya, ya ketaker dia mainnya aslinya. Aku main sama siapa itu? Parah banget. Sama Edot lah. Dan nongkrong di Edot, nongkrong warung doang menyeng. Dulu. Set. Iya. Samperin. Tadi ayo. Sini lu bangun lu. Weh, ada apaan lu? Bangun. Ada apaan? Weh. Lah, Gua punya urusan sama iya, dia. ntar dulu, diam-diam Gua punya dulu. urusan sama dia. Diam-diam dulu lu. Ah, diam. Diam bacot aja. Lu diem. Gua gak ada urusan sama Ya lu. udah ntar dulu. Apa? Kok diam-diam dulu, kalem, Apa? kalem. Nongkrong. Lu lagi baru begitu doang. Pakai pindah nongkrong sama temen. Lah lu ngapa, Man? Pikirin aja utang lu sama gua. Tahu lu, gua punya urusan sama Ateng, bukan sama lu. Sobat jadi penengah lu. Lah lu ngapa sih? Coba jelasin salah gua apaan sih? Diem lu, Teng. Pakai nanya salah gua apaan, salah gua apaan. Salah lu banyak, udah jelas. Masalah Lasri, masalah Siti, lu semua yang biang keroknya. Kesel banget gua sama lu. Sit, dengerin ya. Gua nggak mau ada lagi korban selain mereka berdua. Udah, selain dia jangan ada lagi. Sadar Sit, mau lu apaan sih? Lu nggak ada serius-seriusnya sama cewek. Cuma sama pacar Indah doang. Lah, diem lu, Ocol. Lah, lu ngapa sih? Maksud lu apaan bawa-bawa profesi temen gua? Ngapa, Man? Sewot. Lu diam. Lu udah bisa nyari duit sendiri. Lebih bagus dia. Gak minta sama orang tua. Pakai segala ngata-ngatain lu. Lu lagi, Bet. Sorry, Bet. Nih. Tadi udah terlanjur ngomel-ngomelin gua. Gua belum selesai ngomong. Tapi lu udah ngoceh-ngoceh duluan. Nih. Utang lu. Udah, Teng. Daripada kita sini, Ya, Man. bikin kecot aja. Apa lu? Kampret lu. Ah! Teng. Udah yuk, kita cabut aja. Udah sore juga ini. Udah. Aku nggak bisa begitu. Parah banget. Apaan begitu? Udah Man, lu tenang-tenang aja. Lagian kasih Basit minanya profesi gua bukan lu. Ya bukan begitu, dia bawa-bawa profesi sobat mantep. Ya udah. Seenggaknya kan lu ya profesi lu halal ini emang nyolong. Iya sih. Gua kagak terima, Teng, lu digituin, Teng, lu dihina. Lu temen gua, Teng, dari kecil. Kagak terima gua. Thank you, Man. Thank you ya. Terima kasih banget, Man. Emang lu doang yang peduli sama gua, Man. Iya, Emang Teng. kita main dari kecil kan. Iya. Lu doang yang tahu seluk-beluk gua, Man. Udah lu mah sabar aja, udah jangan pikirin, Man. Tetep aja gua masih kesel banget sama dia. Iyalah. Pakai bawa-bawa sampingan kerja ojol-ojol, ah apaan sih? Udah biarin aja dia, Man. Kerja halal. Iya. Daripada kita ngedumel aja, lu ngedumel. Mending jalan-jalan, Man, yuk. Mana? Ya, Cek. Waduh, ya udah dah. Daripada puyeng ya. Iya. Itu gua ngambil helm dulu ya. Iya, Man. Udah, tungguin aja situ. Wah, tuh helm. Ayo. Ayo. Pada puyeng ya kan, lah. Ini kita Jalan-jalan. cek ya kan. Iya, iya. Lama amat. Wah. Baris lu, Man. Udah nih. Cek kuy. Ternyata selama ini gue sadar punya banyak teman itu nggak menjamin hidup lu bakal bahagia. Jauh lebih baik ketika lu punya satu orang sahabat yang selalu ada di saat lu susah maupun senang. Bahagia sesederhana itu ya ternyata. Terima kasih Tuhan, Engkau telah menciptakan sosok seorang sahabat yang selalu peduli kepadaku. Dan inget, Teng, tetap jadi diri lu sendiri ya. Terus ikutin kata hati lu dan jangan pernah jadi diri orang lain. Dan sampai kapanpun kita akan menjadi sahabat, bahkan mungkin saudara. Kita harus sukses bareng-bareng, Teng. Kita nggak boleh pasrah begitu aja sama kehidupan. Karena hidup itu nggak boleh sederhana. Hidup itu harus kuat, berani, dan bertanggung jawab. Yang boleh sederhana itu sikap kita aja, Teng. Bener-bener bahagia banget gua punya sahabat kayak lu, Teng.